Niwe representative waabo kandi niwe coordinator w'abeshongozi boona ab'omuri Kigezi. Sure. So naataayaaya Kigezi eriizooba So ntakijira. ori oine abantu ba Kigezi. Eh, nase- na- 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 naateerayo akasheeshe, hahariho embeho nooreeba hakyerwa hakabeho, kwonka nahikayo bampa obushera naatagata. Tiwanywa bushera okeebwa ekyakutwara. Enshonga nazikwasaganya. Twaganiira aha bintu bingi Yeah. both on camera and off camera. Ah, Shine Omukiga In fact nk'ori- twine ebya off camera. Ebya off camera ebyo ebirimu kutushereka nibyo Ebya off tukwenda camera ebyo. ebyo biba- Eh, Omu bimwe omu bya omu off bimwe camera, ebya off camera omu biba omu biri bimwe bita. bya off camera nimuteera Shine Omukiga ekikono. Ah, bahe. Bata. Barimu imwe ba Phantom abakuteera disco omu mabaara, barimu ba presenter abakora aha ma radio n'aha ma TVs, timukuheereza attention Shine Omukiga. Kiga. Ebyo n'ebiri off camera bimwe ahari ebyo. Ekindi, ogu mwaka Yeah. mbu naabaasa ku celebratinga ten years of Shine Omukiga. Okay. Omuntu owamara emyaka ikumi omu disco nawe natanguhi. Kwonka ebi twaganirira aha kamera na munonga bya nibikwata aha copyright. Nimumanya yesterday tutandikireho story ya copyright. Egi eshaaha abeshongozi ni baingi boona nibebuuza copyright niki? Abamwe tibakukimanya abamwe nibakyeta copyright kandi ni copyright. Yeah. Tibakumanya ekirikumanyisa Tibakumanya omu mazima. ekirikumanyisa. Yeah. So natahiraho Shine Omukiga. Twaganira na ninshaba producer tuzaanire ebi twaganira. Sure. We start from there. Producer nobaasa kumpereza ebi nakorana na Shine Omukiga tutandikire aho henyini. Okay. And of course twazorekyeza Kigezi omuri Kabale eshaaha egyo niyo nsitami ndi ZJ Beazini Serebu Wambara Tayari West Iraka ryaitu niyo TV yorimu noreeba kandi nibagyeta Twinukye Extra. Aba we are the fantastic four always there kandi abari omu studio Tash Rona na DJ Phantom nimukora ekintu ky'amaani eshaaha egi kuba murimu nimuheereza abantu enshemere ebintu by'okushemererwa ebintu bya entertainment kandi turiho kugira ngu Tureete ebikwetagisa byona kureebeka entertainment industry yaitu yaaza omu buteeka. Nsitama aha n'omukyara w'amaani munonga, n'omweshongozi, n'omwebembezi w'abeshongozi ba Kigezi, niwe representative w'abakazi boona abakweshongora. If you know that you're a female, she is your leader. Niwe arikuba ari representinga nk'abeshongozi ba Western Uganda kandi nimweta Nyonyoozi. Nkira obumwe mweta maama Junior nakutangira nakushemererwa. Ninye nakirora gamba ki Beazinga. Tinyine nshonga I ruyari. love you because if I stand when I'm serious ndakukira aha mutwe. Maybe naba nshutami. Ninti bitari ebi Naba ninti. nshutami. Ndakukira aha mutwe. Banza oramutsye abakutureba tayari. Muragamba ki abareebi abarungi aba Tayari West mwebare munonga okuhagira I'm so glad I'm here. First things first, Shine Omukiga n'omwebembezi. Ekirimu nikitambura omu ihanga ni copyright law. Copyright law iwe nk'omwebembezi w'abeshongozi kandi abeshongozi nibagwa omu creatives, copyright law netukwataho twena. Copyright law iwe nk'iwe baija aha bakatubuuza copyright law okagarukamu ki? Shaaha n'omukiga copyright law niki? Nayenda kukigamba omu rurimi orworobi ngu twena turukyenge tutagiire mu rujungu rwingi. Mbwenu okukyorobya, copyright law n'okubaasiisa every creative out there, buri muntu ori okwe, creative barabeeta baaha? Abakuhangahanga. Abarahangahanga. Orabaasa kuba ori omuhandiiki w'ekitabo, orabaasa kuba ori omweshongozi, orabaasa kuba orazaana firimu, orabaasa kuba orazina, orabaasa kuba mbwenu ebyo byona the creatives. Copyright law n'ey'okutubaasiisa kurya aha bintu byaitu. Okashanga ngu nyowe na ndi omweshongozi Shine Omukiga, nyine ekyeshongoro kyangye Rwaboona, ebaara yonka yaakiteera abantu tibariijura bakazina bakagura amaarwa nyowe nkarugiramu aha ngaaha. Otashange ngu tayari West erenda kunuza show yaayo eraza kuteera ndungira then yo ekwateyo nyowe ndi omuka ntiine ekyokurya no. So the copyright law n'eiteeka erigiireho kubaasiisa creatives abari aheeru okwe okurya aha bintu byabo ebi baragira ki? Ebi barakora. Tugire ngu egi shaaha abahangihangi ninga shi ba creatives tibakurya art yaabo. No we don't darling we don't. Wamanya ngu n'eriizooba omuntu arabaasa kukuteerera esimu yaawe egambe yamaawe yamaawe eri caller tune kwonka ntakaryagaho na rukumi. Caller tune n'eyahikire eyeta bataine rusa kuruga owaawe. Exactly my point. Am I going to sue MTN can I afford it? Ekyeshongoro nibo bakiihirehe. My thought, kora tune. Nibyo ebyo byona. Eriizooba waaza aha YouTube ntaireho ekyeshongoro kyangye kyandungira. Kirimu Iwe nikihitinga Beazini 1K plus. waakikwata. Wateekayo aha kananka kaawe, na nanka yaakwata yaateeka aha keeye, esente ezi noobaire nindya mwena mwagira ki? Mwena mwazirya. Oshanga ngu eri izooba ahu ndiyo ningambira, rediyo eriyo neeteera ebyeshongoro byangye and that is all. The copyright law is giving us the right over our art, right over our craft. Inte eri izooba Kukuheereza obwananyini bwa. Yes, eri izooba naayeshongora ekyeshongoro n'ekyangye. N'ekyangye, weena orenda kukihurira ndafunamu, weena orenda kushemererwa because of my song, I'm gonna get paid for it today and even when I'm not alive anymore. So the copyright law is to make sure that ku ndiba ntariho nyensa, Junior wangye aryagira ati eshi maama akakora. Copyright niyo banka yaitu nimwo turabiika ki? Esente zaitu. Nimwo turasevinga for our future. Very many people have come out to say erayamba abeshongozi abakwatsireyo because eriizooba bagambira Tayari West ngu eshashure abeshongozi. Ohuriire? Bakareeta Shine aha table, ka tugire bakareeta na Kenzo. Tayari terashashure Shine. Eraza kushashura Kenzo ahakuba aine eiziina n'ekyeshongoro kirungi. Kwonka nyowe ndakufunamu. Aho niho tukwija tukagira ngu egi copyright law ahakuba n'abeshongozi abamwe hariho abu nakozireho interviews n'abu ndi ku interactinga nabo nibagira ngu copyright law nekuyamba abakwatsireyo itwe ba upcoming tihaine ekiratugasire yayenda etabaho. Copyright law eki nakugira nti nyowe ndafunamu eraza kutuyamba kucencura. Kwihamu talents na. Kakyeri. Kwihamu ba kakyeri. Why am I saying this? Tindaruga aha nkaronda omuntu ow'okumpandiikira ekyeshongoro nkamuha katugye emitwaro ashatu, nkaza omu studio nkashashura emitwaro nshanju, ako t'akakade. Nkakora ekyeshongoro, nyenkyakare Truth 256 yaaba aine show aha stage, okashanga ndikurwana kuza aha stage n'omweshongozi owakuriire owakiire akasheeshe akarya ameirungi akafuna vibe, ameirungi nizingahi? Tinga 2000? Akafuna vibe. Naanye tindamanya. Akafuna vibe akaza mu ka studio ka ahakwabo k'emitwaro ikumi aine akeshongoro karimu akakyenkye konka. Emitwaro ikumi kwonka nyowe ntairemu akakade. Twena turi aha line turi kugwana nooha orabanzeyo nooha orabanzeyo. This is going to help us to get serious with our music. Abakutureeba aha Tayari West eshaaha egi twine eshaaha ina omukiga kandi obwo enshonga za copyright law zikiri wide. And Very the fact wide. is it is wide. It is very Kandi wide, tinkwesipekitinga ngu abeshongozi ab'okwebembera boona nibagimanya n'ekibikumanyisa. Mbwenu ahi naanye tindabikyenga gye kwonka banza ompurire Beaziini. Ndenda kwehanangiriza abeshongozi abari okwe. Ku oraabe ori omweshongozi ori muri eki kintu nka bizinesi, akaba titurashushana. Hariho orikweshongora we arenda ngu akasente akawaabo Yaarabaho bagire ngu yeee! Nka hati naaraba aha siteegi ya boda hariya, bagire ngu niwe ogwe, niwe ogwe! Arikyo kirooto kyeye. You, you are okay to not be part of the copyright law, don't sign it, don't even be part of it. Kwonka ku oraabe ori okwe, you're like me, you have a family, you have people who depend on you, you want to benefit from your music financially, I advise you, there is nothing like a small artist. It is just a matter of being serious. Tugire ngu ritakagarukire, ku riraheze kusayiningwa hariyo puraani z'okwija kushomesa abantu about this copyright law coz abaingi almost 90% y'abari omu creatives tibakumanya ekigambo copyright eki kirikumanyisa. Tibakumanya niriza kuba implemented mu muringo ki. It's going to be done. What was hard was first teaching people about copyright reero tukabona kugyenda kugira ki kugishaba. Ekyo kikaba kiraza kuguma. They tried. They tried. I was one of the people who were saying, what are you saying? Copyright terayamba abeshongozi bakye, mubyampa biki biki. Kwonka naanye omu workshops ezi turiyo nitubona nk'abeebembezi, naazayo naakyengayo kakye aku naakyengayo. Wikiriza. So just ndenda ngu nzeyo mpaage so that bashobora kwija hanu kumbuuza mbaase kubashoboororera mu rujungu ntaga mu rukiga ntagamba orujungu ngu mukaabura. Shayina Omukiga omu kwezi omu bwire obutakurenga okwezi kumwe oshohoreizemu ebyeshongoro bishatu. Rwaboona ekishohweire ekiro it is just less than 24 hours right now ya Ndungira and it is nindeeba kirimu nikitambura munonga it is almost 1k plus views aha YouTube kandi na n'abakihuriremu nibagira ngu it is a nice song Na Mister DJ na Mister akagishohoza DJ last month. akagishohoza last month kwonka twakubara duration tikukurenga okwezi Only four kumwe. weeks, What are you after? Noyenda kutwisa waaka? Murabaasa obutafa I have tried to kill you people mwayanga kufa murabaasa obutafa just ndenda I want everyone served ndenda buri omwe aihemu akeye. About behind cameras. Ekya copyright law noreeba yayereka ngu kika nikiza kubayamba kuri babandize bakegyesa abeshongozi n'abari omu creatives. Nyowe aha part ei nahuriraho gye n'ahu yagira ngu nkaza Kampala nayegayo bikye ebi nayegireyo nagaruka. Ngu abandi tibarakozire ki? As I remember she is a representative, She is a the representative. coordinator Kwonka wa UNMF omuri Kigezi region. So Yahereza submission egyo yagira ngu nibakugaruka owa Eddy Kenzo ahakuba niwe arugire omu state house kuganira na president. Ku araheze kubegyesa bakamanya ekiri omu iteeka they will come and give us details. So as per now omweshongozi weena ori aho na ningira muze aha AI ahari google ninga mwekumire aha tugume tubegyeseho kakye kakye. So before Eddy Kenzo atakameetinze president, babaire batakumiitinga na ba Shine? Of course Shine Omukiga n'omwe omu baabandize kuhakanisa ebintu ebi ngu bya copyright tibikuza kubagaitaho. Kwonka ku yaagira ngu ku yaatandikire yaaguma naaza omu meetings ezo Kampala kuriya Mutundwe ahu barikukira kuza bakariira esente, yaayega yaaza omu meetings baayega atakayegireyo niho atandikiire kwikiriza. Kwonka nyowe ekintu eki ntakundamu omuri ebyo byona is the fact that they are picking a few kubeegyesa abandi bakora ki? And of course Babasigayo. tokatwara abeshongozi ni baingi. I don't think If, if they are having money to go to Mutundwe Mutundwe. and eat, ahabw'enki tibakufuna yoona n'akasente akubasa kuketaringira abeshongozi abandi bamare bakakora ki? Bakazayo bakarya. Because going on, on a Shine going, Sure. akaza kwega, nikiba nikimanyisa ngu Shine tarabaase kwija kushoboorora gye nk'iwe Beazine akaija akakushoboorora okakyenga, akaija akashoboorora Ronnie akakyenga, akaija akashoboorora na n'oha? Natasha akakyenga. So people have different opinions kandi nawe eki yaakubaasa kuba ayegireho nikibaasa kuba kitari kyenyine eki bakukora ki? Eki bakumanyisa. So this copyright law would have been better if probably they do they did regional nka nka regional sensitization ninga shi bagyenda nibegyesa per region bagire ngu hati twaza kwija Kigezi obundi twije Ankole obundi twije you know bagume nibahinduramu omu myanya bagyende nibegyesa abantu omu ahabw'okugira ngu beete Shine aze Mutundwe harimu No, mbwenu oriya ni they coordinator. they Ezi be meetings picking eziriho n'eza ba coordinators. Nkugize ngu Ankole coordinator waabo ni ni nanka CJ Champion. Na na Kabaka Simon nibo bakukira kuzayo. So I think in a way of implementing this law ku eraabe yaabaire passed byona byahweire, nibakugyezaho kwija ahansi bakitereeze. N'ahabw'enki nibategyereza kuba kyabaire, I mean, yaabaire law then I think we shall Bakatandika get more kwija of that ku kubireeta. baraaheze Turikuba kukyengana. nitureeba more of Shine Omukiga What? arikukora Eki bamurondeire kusensitizinga Producer arimu abeshongozi bataahi be. natugambira time tash Yeah, and of sure. course tukiri omu field twine kuza kukora aha sente za bakama baitu. Twine omugyenyi orije nagamba ekiri omu town ebipapura byanikire ikembo yesterday tumigambireho barimu nibabitagura byona nibabihanura why? Who is he or who is she? We shall Orikubikora. discuss more about that na na story ei twine endiijo nituza kugiganira twagaruka. Exactly. Take a quick. Don't be a croco, don't be a croco, don't be a crocodile. It's wonders time, it's wonders time, it's wonders time, it's now. Baby jelly, herbal jelly, Please, hair can you just leave my hair? relaxer, hair shampoo. Always beautiful, so so beautiful. Life is beautiful with wonders everywhere. Don't be a croco. Say no to imperfections and hello to a new world of wonders. Wonders, always wonderful. Yegurira Zuku TV decoder na satellite dish eriizooba aha kabeeyi kakye 809 zonka kandi Zuku decoder aha 4,000 n'ekicweka zonka reero oshemererwe obwo orikwereebera channels nungi nka series, ez'abaana, music, amahurire aga loko hamwe n'ag'aheeru y'eihanga n'ezindi nyingi. Yereebere Zuku Smart aha 10,200 zonka, Zuku Smart Plus aha 16,000, Zuku Classic aha 2,065.